Lindeeve kööd läheb eetrisse Sita teeninduse õhtusöögilt. Nii et vaatame, mis toidu me siit kokku saame keerata. Okei, menüüd toodi lauda, lihtsalt visati ja klaasid toodi ka nii, et need tuleb ise karbist siis välja võtta ja lauda ragata. Teenindus on imeline, siit tuleb endale võtta ise söögiriistad. No põhimõtteliselt läks meelest ära laud linad panna ennem, nii et tuleb oma söögiriistad kokku korjata ja panna laud linad ka lauale. Aga juua toodi nüüd niimoodi laua otsa, et seal on, tuleb siis ise enda märjukest välja valada, reserveerida ise endale. Ja nii, eelroog on kohal. Visati lauale nagu enne muiste. Nii, tegin selle valmis, kunnar kannab kaasas seda kogu aeg. Paar päeva läks mööda, me ei olnud otti näinud veel. Käsime stepis kunnariga jälle laupäeval. Mõtlesin, et läheme ujuma pärast. Sõitseme siis ujulasse, tõmbasime parklasse. Aga ma sõin hommikul mingi küüslaugu asja, rõve lõhne, nii suus küsin, kunnar kuule, see näts on, kunnar on tiktaki mulle. Ma pole elus. Seal on romantika laud ja neil on terve õhtu toodud laua peale lihtsalt küünlaid, sest et neil on väga romantiline. Võib-olla veel natuke mahub. No nii, kas nüüd? Ja nüüd teile. Ja aitäh. Okei, okay. Sobib. Ja väga hea, üks laul on kõlanud terve õhtu, ja väga hea. Kui sa lemmik laul, siis isa restoran, ta ei luba teisi laul panna. Ühesõnaga, pearoog on meil kartulipuder, kana, ketsupit on ilusti pandud ja kasta ja väga kaunis, väga kaunis. Järjekordne mahepõle. Esset kes, šmukka, kukka, lukk. Esset kes, šmukka, kukka, lukk, immer nachtem koppin auf, gehtes guten meines lauf, šmukka, kukka, lukk. Kundit peab ise panema siia ämbrisse. Passimeestel pea on. Ja nüüd on saabunud meile magustid. Kitarri kaelas hoida. Tehakse samal ajal nalja ja teenindus on kohutavalt halb. Aga toidud maitsevad hästi. Kõik välja! Nii siin! Kõik välja! Aitäh! Kõik sa läbi! Ühesõnaga, see nüüd sai läbi niimoodi, et inimesed reaalselt visatakse välja. Mingi laps karjub. Aga muidu oli väga tore, nii et tulge sita teenindus õhtusöögile.